i u vijek i u sve vijekove vijekova. Amin. Krasotu zažele v slavi Božija, u zemajskoj njemu blago ugodio si. I uručeni ti talan dobrim trudom udvostručio jesi. Njega radi borivši se do krvi i otudi platu za muke svoje, kao mučenik primio si od Hrista Boga. Njega moli da spase proslavljače tvoje Lazare. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Su se u Vavilonu hranili sjemenjem, bili svjetlih od onih koji su živjeli u raskoši. Ti sve dobri care blagoslovi i ovo sjemenje sa raznim plodovima i osveti one koji ih jedu, jer služitelji tvoji prinesoše ovo u tvoju slavu i čast i spomen svetoga cara Lazara Kosovskoga i novomučenika i mučenika Kosovskih i upomen oni koji umreše u blagočestivoj vjeri, onima koji ovo spremiše i spomen vrše, ispuni blagi sve molbe na njihovo spasenje i da okuse tvoja vječna dobra posredničkim molitvami prečiste vladičce naše Bogorodice i uvijek Djeve Marije i svetoga cara Lazara Kosovskoga i mučenika i novomučenika Kosovskih, čiji spomen vršimo i svi sveti tvoji, jer ti blagosiljaš i osvećuješ sve i svja. Bože naš, i tebi slavu uznosimo sa tvojim ocem koji nema početka i presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvijek i u sve vjekove vjekova. Amin. S duhom tvojim svetim, jer si svet svagda sada i uvijek i u sve vjekove vjekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hljeb i ovo vino duhom tvojim svetim, jer si svet svagda sada i uvijek i u sve vjekove vjekova. U ime Oca, amin, Sina, amin, Svjatoga Duha, amin, svegda nini i prisno, i vo vijeki vjekov, amin. Hajte ovo. Ženici že dobre stradaše slovavše i vjenčavše sja, molite sja ko Gospodu pomilovati sja dušam našim. Slava tebi je Hriste Bože apostolom pohvalom, mučenikom radovanijem, i že propovjed Trojica jedinosušnaja. Isaije likuj djeva im je vo črevje i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka. Vostok im ja jemu, jego že veličajuše djevu ublažaje. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Hristos molitva mi svetoga Lazara, Hristos, Gospode milostive, očisti množestva sogriješeni našin, i ninje i prisno i vo vijeki vijekov. Bezakonija našja dnes blagodat Svjatago Duha nas obran i vsir zemše kres svoj glav. Oh, no.
svoje molimocu sviši, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za sve okupljene ovde, da im Gospod Bog podari milost, život, mir, zdravlje, napredak u veri, napredak u životu. Gospode, usliši, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Da ujedinjuje pre svega ljude, ljude dobre volje, a pre svega da budemo ujedinjeni i sjedinjeni u našoj svetoj crkvi. Liturgijski da slavimo današnji dan, da zajedničarimo kroz svetu evharistiju i da se Bogu molimo, svetome knezu Lazaru, svim mučenicima, novomučenicima kosovskim i svim srpskim mučenicima, kao što su jasenovački, prebilovački, neka blagoslov Gospodnji i blagoslov njihov siđe na sve nas, podari nam milost, život, mir, zdravlje, sreću i napredak, kao što rekoh u jednoj od jektenija, i neka Gospod podari zdravlje, napredak, pre svega, kao što rekoh, slogu, neka današnji dan bude u budući dan ujedinjenja svih Srba i svih ljudi dobre volje koji vole ovu svoju otadžbinu, vole, cijene i ljube, da kažem, da budu rodoljubi, i neka Gospod čuva našu otadžbinu, veliku i lepu majku Srbiju. Amin.